Halo teman-teman, balik lagi ke channel aku. Di video ini saya mau kasih tutorial membersihkan drum head atau mika drum yang kotor seperti ini ya, menggunakan minyak tanah. Nanti seperti apa caranya? Ikuti terus video saya, tonton sampai selesai ya. Sama membersihkan ring hoop-nya ini, yang kayak ada karat, karatnya dikit, bintik karat. Nah, seperti ini. Nanti juga kita bersihkan. Nanti hasilnya seperti apa, ikuti terus. Tonton video ini sampai selesai. Oke, langsung saja. Yang pertama, caranya kalian harus punya drum key atau kunci drum. Jangan pakai kunci pintu ya, soalnya nggak mungkin bisa. Harus pakai drum key. Kemudian kita lepas namanya apa ini, truss rod. Truss rodnya kita lepas, kita lepas satu demi satu. Caranya menyilang ya, kalau sini dikendorin baru sini, nanti ke sini ya. Setelah kita lepas semua, siapkan minyak tanah autosol. Kalau autosol ini banyak dijual di toko bangunan ya, bukan apotek, toko bangunan tapi ya autosol. Ini tadi udah saya lap-lap, banyak debu sama apa itu, bekas stick drum. Dan sekarang kita mulai untuk bersihin kotoran yang menempel ini ya. Ini kayak bekas lakban. Hilang kotorannya. Yang jelas ini bukan kotoran sapi. Ya, bisa dilihat. Sekarang kan bersih dari kotoran lakban tadi.
sekarang membersihkan ring hubnya dari bercak karat, bintik karat, menggunakan autosol. Sekarang kinclong. Sekian video tutorial membersihkan drum head menggunakan minyak tanah. Terima kasih sudah menonton video saya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan tunggu video saya selanjutnya.